Chyba nie ma wątpliwości, na kogo stawia tutaj częstochowska publiczność. Sędzią walki Piotr Ogromny Michala. doping dla Filipka. Nic dziwnego, sercem chyba wszyscy są za nim. No, jest po prostu mniejszy. No, powiedzmy sobie szczerze, przeważnie sympatia jest za tym mniejszym i tutaj nie jest inaczej. Zaczęli spokojnie. Tak, stanowczo. O, Filipek podejmuje się zbliżenia dystansu. Tak, fajna inicjatywa Filipka i dosyć nieprzemyślane ruchy Tomba. On się bardzo odsłania. Zresztą chyba nawet przyjął klapsa na Jonesa z tego, co widziałem. Bardzo odsłonięty Tomb. Niebezpiecznie odsłonięty, a Filipek świetna inicjatywa. Fajnie do przodu. Rusza się, uderza, tak. Punktuje sobie. Nie boi się wchodzić, to jest dobrze, bo ma naprawdę dużo wyższego rywala z dłuższym zasięgiem ramion. Tak nie boi się podchodzić. Dokładnie, ale najważniejsze to, że się nie boi, że ma chłodną głowę i tak jak mówiłem, ta chłodna głowa może tutaj bardzo mu pomóc. Zresztą to nie na nim ciąży presja raczej ciąży tutaj na Youngmanie. Filipek trafia w korpus. Na Tombie, przepraszam, chyba znowu użyłem nieprawidłowej ksywy. Walczy oczywiście Filipek z Tombem. Filipek dość ryzykownie, tam pod koniec opuszczał mocno rączki. Ale cały czas atakuje. Bardzo sprytnie wchodzi, wychodzi, zadaje, a nie przyjmuje tak wiele ciosów. Tak, na pewno postawa Filipka musi Tomba nieco irytować. Zauważyłem, świetny cios, ugięły się kolana Tomba, tak. Zatańczył nam tutaj. No i chyba tym ciosem zastopował troszeczkę Tomba. Stoi, boi się wejść, boi się zaryzykować. Mamy tutaj inny, oczekiwany efekt niż myśleliśmy. I to na razie widać, że większy boi się mniejszego. Fantastycznie sprawił się tutaj Filipek w tym pierwszym starciu. Masz rację, że ten ostatni cios troszkę odebrał animuszu Tombowi, ale on od początku nie miał go zbyt wiele. Wydaje mi się, że od początku tego starcia psychika Filipka górowała nad jego przeciwnikiem. Jak myślisz? Tak, też mi się tak wydaje. Myślałem, że będzie bardziej delikatnie wchodził, obawiał się tych wejść, a jednak Filipek bardzo odważnie wchodzi do przodu, uderza, zadaje te ciosy. Zobacz teraz na powtórce, jak niesamowicie odsłania się Tomb. Tak, bardzo się odsłania, dlatego też poczuł tego cepa. Karygodnie, wręcz skandalicznie odsłonięta twarz, no pięknie. I przypłacił to w tym momencie właśnie. Bardzo czysty, zamaszysty taki swing. Gdyby poszedł za ciosem Filipek, już byłoby po walce, jestem tego pewien. No to musi się otrząsnąć, musi się wziąć za siebie, jak chce wygrać ten pojedynek. Bo widać, że te ostatnie ciosy na korpus i te cepy na górę zatrzymały troszeczkę Tomba. Filipek chodzi, widać, pewniejszy siebie. Świetny jest, naprawdę jest świetny. Trzeba mu to przyznać, że zrobił też wielki postęp od czasu ostatniej walki. Odrobił lekcję, jak to się mówi. Bardzo sumiennie. I dzisiaj prawdopodobnie będzie zbierał laury dzięki tej sumienności. Ale nie mówmy hop, dopóki nie zabrzmi ostatni gong. Filipek opowiadał, że marzy mu się w tej walce znokautować przeciwnika. No był tego bliski. Zobaczymy, jak będzie w drugiej rundzie. Świetnie skupiony Filipek. Każdy jego cios jest pełen skupienia, jest wykalkulowany, czego nie można powiedzieć o dość chaotycznych ciosach Tomba. Filipek, widać, realizuje swój plan. Cały czas tam, tak jak i w pierwszej rundzie, uderza na korpus kilkokrotnie, po czym zmienia płaszczyznę i uderza na górę. Chce chyba opuścić ręce przeciwnika. Tak, to jest strategia, to jest 100% strategia. No te chaotyczne fronty w wykonaniu Tomba, odwraca głowę bardzo niebezpiecznie. Myślę, że to się może źle dla niego skończyć. Filipek spokojnie podchodzi, wyczuwa przeciwnika, ale widać, że się nie boi. Cały czas pewny siebie. Tomb, widać, troszeczkę boi się zaryzykować, ale też
stoi i widać, może czeka na jakiś mocny cios, który by go powali, bo za dużo kombinacji naraz nie uderzał. Uderza jakieś pojedyncze ciosy. Zauważ, gdzie skierowany jest wzrok Tomba. Tomb cały czas patrzy w oczy przeciwnikowi, natomiast Filipek wręcz przeciwnie. On wzrok ma skierowany mniej więcej po środku, żeby nie zdradzać swoich zamiarów. To jest, kurczę, wszystko przemyślane. Niesamowity spokój, niesamowita kalkulacja Filipka. Ale konsekwentnie okopuje sobie rywala i cały czas wchodzą te low kicki, cały czas punktuje, cały czas uderza, cały czas odskakuje. No, myślę, że realizuje swój plan tak, jak chciał. 15 sekund niecałe do końca tego starcia. Jeżeli nic tu się nie wydarzy, to ja już chyba wiem, jaki będzie werdykt. Ale machnęli się, Ostatni kurczę, moment. co? Poślizgną się, było niebezpiecznie, ale już chyba Jest będzie... duszenie, dosłownie sekundy. Nie ma. Gong. Kopnąłeś krocze. Niewiarygodne, jak potrafi się wszystko zmienić w walce MMA. Dlatego kocham ten sport. Ostatnie sekundy mogły przeważyć tą szalę, która wydaje mi się jest przechylona na stronę Filipka. Nie wydaje mi się, ona jest przechylona na stronę Filipka, ale końcówka faktycznie mogła dużo zmienić. Zbierać, jest pełno wody. Ciężko oddycha, no 102 kg, jest co dotleniać, jest kawał mięcha. No zobaczymy, czy coś odżyje w trzeciej rundzie, Koniec czasu. ale nie zapowiada się chyba na to. Prawie trafił tym kolanem, nie wiem, czy zauważyłeś w powtórce, ale prawie doszło to kolano do głowy. No i tak, i tu mamy to poślizgnięcie. Ale się machnęli jeden No, koło gdyby drugiego. teraz się trafili, to prawdopodobnie mielibyśmy 2 nokauty tutaj. A zdarzały się też takie walki, nie wiem, czy widziałeś, ale... Widziałem, ale ruszyli do trzeciego starcia. Teraz skupmy się na trzeciej rundzie tego niesamowicie emocjonującego pojedynku. No, publika mocno tutaj dopinguje Filipka. Zobaczymy, czy te okrzyki dodają mu skrzydeł. Nie może się tak Tomb odsłaniać, jeżeli nie chce znowu tego przypłacić solidnym klapsem. A Filipek doskonale wie, zna dziury w defensywie Tomba. Widzi, gdzie się odsłania i punktuje i odskakuje. Ale Tomb też zaczął kopać, Tak, użył tych swoich wielkich, masywnych nóg, a faktycznie ma czym atakować. Myślę, że kilka mocnych kopnięć odczuł już Filipek też z tej różnicy kilogramów. Ale mam wrażenie, że do końca nie wykorzystuje swojego pełnego zakresu zasięgu. Tak, zgadza się. Zwróć też uwagę na lewe udo Tomba, dosyć rozbite. No tak widać, że Tymi systematycznymi low kickami. A to też deprymuje, to też potrafi odebrać radość życia. Takie systematyczne low kicki, no wielkiej krzywdy nie robią, ale są strasznie bolesne i potem po prostu nie chce się walczyć. No naprawdę, Robisz wszystko, żeby ich uniknąć. wiele pojedynków zakończyło się właśnie przez wykluczenie jednej nogi i już nie mieli stać siły na nogę. Trafia, rusza. Jeżeli trafi Oj! jeszcze raz Filipek, Marcinek, to publiczność dostanie to, czego chce. Troszkę zwolnili tempo. 10 sekund do końca trzeciej rundy. No i czy ktoś zaryzykuje? No właśnie, czy Tomb postawi wszystko na jedną Koniec. kartę? Koniec trzeciej rundy. Już cieszy się Filipek, Marcinek. Czy słusznie? Jeszcze musimy poczekać na werdykt sędziego. Mocno zadowolony z siebie. Myślę, że ma z czego, bo nie wymiękł. Ale o werdykcie zadecydują sędziowie. Na pewno zdobył serca publiczności, a zdobyć serca to już prawie zdobyć wszystko. Tu już nawet rozmiar i kolor pucharu nie ma tak wielkiego znaczenia jak serca i sympatia widowni.
Podziękują sobie za walkę obaj panowie. Więc jest nadzieja, że ten konflikt wreszcie zostanie zakończony. W powtórce widzimy, to dużo nawet kopał Tomb. Pewnymi momentami mógł trafić i naprawdę znokautować Filipka. Tam niedużo brakowało w pewnych momentach, żeby trafił. No ale te ciosy były dużo wolniejsze. Filipek widział dużo kopnięć, widział dużo ciosów, no i odskakiwał. No i mamy werdykt. Zwycięzcą walki przez jednogłośną decyzję sędziów Filipek Jest Marcin